Assalamualaikum. Halo, balik lagi sama aku apoteker Gigih Kenangasari. Di video ini aku akan bahas soal gangguan kesehatan yang pasti pernah kita alami, yaitu batuk. Bisa dikatakan semua orang pernah batuk, entah karena apa penyebabnya. Batuk adalah mekanisme pertahanan tubuh di bagian saluran pernafasan dan bisa jadi gejala penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di saluran tenggorokan. Secara medis, batuk dibagi menjadi 7 jenis, yaitu postnasal drip akibat akumulasi lendir di area hidung dan tenggorokan, batuk asam lambung akibat gangguan produksi asam lambung atau gastroesophageal reflux disease yang disingkat GERD, batuk asma karena peradangan saluran pernafasan dan disertai sesak nafas, batuk akibat penyakit paru obstruksi kronik, batuk karena efek obat-obatan tertentu, misalnya obat hipertensi, batuk pneumonia akibat infeksi virus dan bakteri. Cirinya adalah keluarnya dahak atau lendir berwarna hijau, kuning, dan merah kebiruan, serta batuk rejan atau pertusis yang disebabkan oleh infeksi virus dengan gejala demam, mata berair, serta hidung ingusan. Nah, kalau kamu mengalami batuk berdahak dan periksa ke dokter, ada kemungkinan kamu akan diberi resep obat bernama Ambroxol. Ambroxol adalah obat yang berguna untuk pengencer dahak. Obat ini mengandung bahan aktif mukosolvan, lasolvan, dan mukoangin yang bekerja memecah serat mukopolisakarida pada dahak. Selain itu, Ambroxol juga bisa diberikan untuk pasien yang mengalami gangguan pernafasan lain karena produksi dahak yang berlebih, seperti pada penderita bronkitis, emfisema, dan bronkiektasis. Pemberian Ambroxol bertujuan agar dahak menjadi lebih encer sehingga mudah keluar dari tenggorokan. Keluarnya dahak juga bertujuan agar saluran pernafasan lebih terbuka dan penderita merasa lega. Obat golongan mukolitik ini adalah obat resep yang bisa diberikan pada pasien dewasa dan anak-anak. Di apotik, Ambroxol tersedia dalam sediaan tablet, drop, dan sirup dengan merek dagang seperti Ambroxol generik, Hufaxol, Omeroxol, Roverton, dan lainnya. Meski bisa dikonsumsi semua usia, tapi penggunaan Ambroxol untuk wanita hamil dan menyusui perlu diperhatikan. Soalnya belum ada studi terkontrol dan obat ini termasuk kategori C yang bisa menyebabkan efek samping pada janin saat diuji pada sampel hewan. Ambroxol juga bisa terserap ke ASI. Oleh karena itu, penggunaan obat ini harus didasari diagnosa dokter dengan mempertimbangkan manfaat dan resiko yang mungkin terjadi. Pemberian dosis Ambroxol ditentukan oleh diagnosa dokter berdasarkan usia, kondisi batuk, serta bentuk sediaan obat. Untuk dewasa, Ambroxol tablet bisa diberikan 30-120 mg yang diminum 2 atau 3 kali sehari. Sedangkan untuk anak-anak, Ambroxol tablet diberikan dengan dosis sesuai rentang umur, yaitu usia kurang dari 2 tahun antara 7,5 sampai 15 mg yang diberikan 2 kali sehari. Usia 2 hingga 5 tahun antara 7,5 sampai 15 mg diminum 1 kali sehari. Usia 6 sampai 12 tahun antara 15 sampai 30 mg diminum 1 atau 2 kali sehari. Dan usia lebih dari 12 tahun dosisnya sama dengan orang dewasa. Untuk Ambroxol sirup, usia dewasa biasanya diberikan 10 ml dan diminum 2 kali sehari. Sedangkan untuk anak-anak usia 2-5 tahun adalah 2,5 ml diminum 2 atau 3 kali sehari. Dan usia 6-12 tahun dosisnya 5 ml diminum 2-3 kali per hari. Untuk dosis drop bagi anak umur 1-2 tahun adalah 2 kali sehari 1 ml drop. Untuk bayi kurang dari 1 tahun yaitu 2 kali sehari setengah ml drop.
Agar pengobatan batuk berdahak efektif, konsumsilah Ambroxol saat makan atau setelah makan. Kamu juga harus mengikuti anjuran dokter dan membaca petunjuk penggunaan pada kemasannya. Kalau masih bingung, kamu bisa tanya ke apoteker gimana cara minum obat yang benar saat menebus resep. Ambroxol dalam bentuk tablet, sirup, atau drop harus disimpan di tempat yang sejuk dan kering, serta terlindung dari cahaya matahari. Disarankan untuk menyimpan Ambroxol sirup atau drop pada suhu ruang 20 derajat Celcius atau bisa juga di kulkas dengan suhu 5-10 derajat Celcius. Kamu nggak perlu menyimpannya dalam freezer karena malah akan merusak kualitas obat. Oh iya, obat ini bisa berinteraksi dengan obat-obatan lain, jadi tetap harus hati-hati ya. Misalnya, Ambroxol yang diminum dengan antibiotik seperti amoksisilin, doksisiklin, dan eritromisin bisa meningkatkan konsentrasi Ambroxol, sehingga menyebabkan efek samping ringan seperti mual atau muntah, diare, sakit perut, kembung, mah, serta bibir terasa kering. Kemudian meminum Ambroxol bersamaan dengan obat batuk kering atau antitusif juga nggak bagus karena dahak akan mengental dan justru saluran nafas tersumbat. Oleh karena itu, pastikan saat dilakukan pemeriksaan kamu harus menyampaikan informasi mengenai apa-apa saja yang sedang kamu konsumsi. Agar kamu terhindar dari batuk, ada baiknya selalu menjaga tubuh dalam kondisi fit dengan memakan makanan yang sehat dan olahraga yang teratur. Buat kamu yang sering beraktivitas di lingkungan yang berdebu dan terpapar polusi, kamu bisa menggunakan masker sebagai pencegahan. Lalu hindari kebiasaan memegang hidung atau mulut agar tidak tertular kuman yang tidak kasat mata. Kemudian rajinlah mencuci tangan dengan sabun secara baik dan benar. Itu tadi info tentang Ambroxol. Semoga bermanfaat ya. Kamu juga bisa tonton video pembahasan obat-obatan lain di channel ini. Jangan lupa klik like, subscribe, share video ini, dan klik lonceng notifikasi agar update informasi terbaru. Lalu kalau kamu ada pertanyaan, kamu bisa tanyakan melalui kolom komentar ya. Bye!